Tongan tongan ba mafamanida Shakkhangdabasingna Congress ki intending candidate ani ki mayumda credit na landaramle ashok apandi amta yaohoudre thodok singasi Wangoi Assembly constituency amati Khurai Assembly constituency da thokibane ahan bagi thodok asina ngasi nongyai matung pung ani ga minute kun taba matamda lakadori batarani thosuba Manipur Legislative Assembly election da Wangoi AC da Congress ki intending candidate oigadori ba naurem chaprau da leiba Salam Joy ki yung ki thongala Chinese hand grenade ama pokai halambane thodok adu da ashok apandi yaukide thodok adu ki pau phangbaga Wangoi police station ki team mama laktuna yengsilakhe mafam adu dagi Chinese hand grenade ke liver ama sung splinter khara phangkhe Amaromda ani suba thodok aduna nongyai matung pung ahum taba matamda Khurai AC da Congress ke intending candidate oigadoriba Khuraizam Ratan Kumar gi Kangla Sangom Sang awang lekai da leiba yung gi keta masakhangdaba mioi singna IET ama pokhai halambane thodok aduda suwa so pandi yaukide gate ki portion khara amasung gate meya da khama bus ki glass khara kai ki hare mafam aduda su Manipur police ki makok thungba official sing laktuna thiba humbagi thabak chathakre adumak pumi fami pun gi paudi leitre